ihlele indlala enye ukufa namahambo. All right. Abethe uIsrayeli azithobe ke emva kwesibetho abuyele kuThixo aphendule uThixo amxolele uqhubelele ke ubomi. Kuhambe kuba umuntu uyalibala one uJuda lo beyaliwe athi Juda andumasatshintsha ndawusebenzisa isikali endibethe ngaso bani uIsrayeli ihlele indlala inike ukufa amahambo. All right. Ambethe uJuda uyele ekumuyekela uThixo aphendule uThixo nenceba amxolele qhubeleke ubomi. Which means nalapha eSouth Africa abantu bayoyikayo lento balibazisa icebo likaThixo akaqala uThixo ukuyenza lento ayenza eSouth Africa. Okugqibela, we are not better off than Judah and Israel. Thina bantu bakaKristu abanami ke bangcwele unento bengokuthi niqaphele kakuhle niyalazi ihlele bloodshed niyayazi indlala famine niyayazi intoni enyitha ukufa nanto besikesa nayo. Yes. Then when it comes to amahamwa ngela xesha lika Israel no Judah uThixo bekhona izilwanyana ekuthiwa vicious animals ebezihlala emahlathini ebethi xa efuna ukuhlwaya abantu abangafayo asivulele sinqwamisa abantu bakunqwamisa amoye kuThixo uThixo baxolela phezalonye zakhe aziphindise ehlathini. Then ndithi ke ngoku kuthi thina amaKristu ase-South Africa akukho mahamwa akuzuyiwa kulaa zoo ese-Krugersdorp eKruger National Park eMpumalanga ayizobenzeka loo nto. Ngoku izoo yethu ngumkhathi uThixo uyekele i-witchcraft njengoba bekubethwa ngamahamwa o-Israel noJuda thina sibethwa ngomoya wehamwa ngumoya ngukapha ntoni wehamwa the beast ovulelwe nguThixo ngabom eSouth Africa because napha nguye awayivula ntoni amahamwa adle ntoni abantu nalapha eMzantsi Africa i-witchcraft e-operator eMzantsi Africa it is too much. Why? Isetyenziswa nguThixo ivulelwe nguThixo uba mawunqamzwe abantu aba bazomfuna uYesu bashizo nozabo baguquka abantu bahlambuluke benze kulungileyo aliphakamise ilizwe loMzantsi Africa once more uThixo. So sino scenario ke ngoku then that kuni ngo 2020 ngathi kuni si operator ngo Isaiah chapter 10 ngelo xesha ngathi si operator ngo Isaiah chapter 10 kukhona ixesha apho amaKristu aye ahlaselwa kakhulu ngamagqwirha. Yabona ngoku sishumane ngcweleni ngo 2022 iOS ayingageza amagqwirha ayinonqona ukuthi ulibambele ngatshona esho ukuthi then mna mntu ohamba nesiprofeto ayinyuki uba kutheni amagqwirha edala kangaka. Nazi ke into mandiyapha kunencoko ngo 2020 2021 2022 bekuqhatsele kakhulu ukuthakatha eMzantsi Africa because of uThixo ebefuna abantu boyike babhenele kuye babuyele kuye eMzantsi Africa inazokwenza uba ilizwe lethu lingaxoleleki akahoywanga uThixo eMzantsi Africa. eMzantsi Africa ukukhonza yinto nje, it's just past timing. South Africans are not as serious as Nigerians. Siyogqithwa ngama Nigeria ekukhonzeni uThixo thina siyodla
siyodlulwa siyi-Ugandians ekhonzeni uThixo thina ama-South Africa, siyodlulwa ngamaGhana. If khona abantu abalazy ekukhonzeni uThixo ze-South Africans, ugcwele icawe eMzansi but amandla awekho because we are so lazy, we South Africans. Then bekwenzeka lento ke ngo-2019 makapha 2019. In fact lento bangcwele iqala ngo-2017 lento, because into entsha ichilwe kum ngo-2017 sisentabeni sisilile silibandla sanikwa iscripture esingu-Isaiah chapter 43 verse 18 and verse 19, no-Isaiah chapter 42 verse 9, no-Jeremiah chapter 31 kubheka ngento entsha. Wathi uThixo uyasivisa ayikantshuli kodwa thina uyasivisa. Ndiyaqhubeka nani ningandiva ndinjalo, ndinincekelela uma ndinincekelela kwade kwanamhlanje. Ndathi kuni hlalani emthandazweni, amagqwirha avulelwe nguThixo. Uchapter 10 ka-Isaiah xa uqala ukumfunda uthetha ngorhulumente wase-South Africa. Masiyelike le chapter engu-chapter 10 iphethe okwenziwa ngorhulumente ebantwini bakaThixo. Iphinde le chapter from verse 5 ibonise ukukhululwa kukaSathana or amagqwirha akahlasela ibandla elileleyo, the sleeping and the lazy church, for the church to wake up. Nakufaka amagqwirha njengoba mangcwele andiqobi izakwenzeka, niyathanda anithandi kuzokwenzeka. The book of Acts chapter 8 kungekudala so nosoya kuyintolwana ukuchitha kwabantwana kwebandla, ukutshutshiswa nokuchitha kwabantwana kwebandla sikulwa process ngoku. Uma nicuma urhulumente wase-South Africa uzawuphinde amakholwa akholwayo a-faithful abe ngakuwo libalala. Urhulumente wase-South Africa uhoye i-Council of Churches because omasipala base-South Africa baphethwe i-Council of Churches. Ndithe kuni i-Council of Churches, World Council of Churches is an element of Antichrist. Ndithe kuni the World Council of Churches serves Antichrist. Therefore, wozifuna le yaseMzantsi Africa inqola abantu. And urhulumente soze abuze kubefundisa abasindisiweyo abantu basefraternals. Uzofuna in every event makume umfundisi we-South African Council of Churches, be it unomoya ingcwele or akanaye, because kula council some are not baptized in the Holy Spirit. Kamakawa religious men of God abana moya ba religious, because if you are a Christian you are not religious. If you are a Christian you are not religious. Khake ingafuna siye kwezincwadi zenu zikhulu sichapha amagama, because they ask but i-theologians asizoyi understand but i-religion intoni. I-word jokani, i-word ihlabathi liphephe u-Antichrist in 3 areas. Liphephe u-Antichrist kwi-politics, kwi-economy, kwi-religion. Mangicela nge-South Africa ngithetha na ihlabathi. U-Antichrist rules the entire world using religion, politics, economy. Bangabe uthuma ndiyaxoka ngofast 1,000 years if you can. Religion is controlled under the sea. Religion yamane Illuminati, unless you are baptized in the Holy Spirit, then you become a Christian.
indoda mna engangiyaxoka siyakuthini singamusabantwini kwi-theology siyakuthini okokuba i-religion ayicontrolwa ngu-antichrist up there, not at myself. The source, not the roots, the source person. Amen. Never. Yanipostola. Namhlanje yanipostola. All right. Masiye South Africa. Ningathi nqaqa manje theologies anjokuni because we've got theologies as no professor abachayayo. Fundiswa ngumuntu iBhayibheli lapha endochaya nqangatheke. Because nifundisa certificate. Amen. Tusha uprofessor ochayayo oselayo ofundileyo. Ayasikade boni sinsiwe ni. Ongani bethi ndlovu. Ngizela senayi kongethe ngizibethe umyeni wami. Usifakile mzala Jesus kodwa inyaniso ayiphume emntwini phumaphi enhlizweni kabani elungisayo. Umpostolo is a governor kwi-540 ministry. It's not G about 5. An apostle is a governor. A prophet guides. Evangelist gathers. A pastor guards. A teacher grounds. It's gone. So in the office I'm governing the church established. A person of the foundations. An apostle. Is that called Amen? I said, I'm yeah, nina nikhuluma imithetho yokutshintsholo. Is this not the government? Is this not the government? Yeah, nina nikhuluma imithetho yokutshintsholo. Nina baqina imithetho yokucinezela abantu. This is typical South Africa. Ukuze amahlwempu angafumani malungelo nokuze abacinezelwa bona bangalungiselelwa nisuka nibaxhaphaze abahlolokazi iinkedama zona zibe ngamaxhoba enu yazi babo yasenetosa yazi ba nothini namhla yajika imeko siyajika izinto thola mntana wena ukhalela yazi banothini na mhlasa yajika imeko mhla kwathi gqi isithiwa kumbe kwelikude ngaba ke nobalekela kubani bethu ubutyebi bona ke nobufihla ibambele nawo ubutyebi ke nobufihla ngexesha salendlala enkulu ezayo eSouth Africa. Ubutyebi kule ndlala enkulu esiya kuyo eSouth Africa nobufihla. Ngoba kungasekho ndlela mbini ngaphandle kokuzinyakathisa phakathi kwabathinjwa okanye nirhuqwe ndawonye nabaginywa. Naxa kunjalo undikhoyo usafuthekile nanko elekuza ngaloo ngalo yakhe. Hey, if bekuthiwa benihamba nam eziprofethweni ngenazi bandithini ngoku. But namhlanje I want all of you nazi bakwenzeka ntoni South Africa in the spirit. Niphume niyothandaza in a direction. For instance, ama-intercessors amaninzi ndiwacelisile. Xa uThixo ezawuzisa ingqondo uqala akhulule ngoka-Amos chapter 3 verse 7. Umuntu ozawuthini alumkise
somebody to warn abantu. Uba ngaba abantu at warning stage. 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Uba abantu bami abazigaba labathi bathini bathoba afuna uzobamisa uvamna nje uThixo ilizwe labathini lixolele bona libahlangule. Then umprofeti bangcwele akanguThixo. Umprofeti unikwa nguThixo isilumkiso. Bathi abantu babafana nenkumkanya yaseNineve apho ethunywa khona uJob. Wakuba uJona yes inkosi wakuba uYona ethunywa eNineve waxela pha kupresident waseNineve the Ramaphosa of Nineveh. Wathini uRamaphosa waseNineve wathi igusha ibhokhwe inkomo masingaphumi ebuhlanti sidlumgquba 3 days nabantu basile. Wathi uThixo bendingengumuntu kade obethayo xa niguquka ngenxa yenguquko bona Job alizwe lentoni eNineve. Kuphela kwento ekufuna uThixo eSouth Africa ayenzekanga. Ngalanyaka ndithunywa uThixo ngo-2015 2016 2017 2015 2016 nandisathunywa isilumkiso. Uba ngaba ndandaviwa abantu baguquka yonke le nhlekele eku-Ezekiel chapter 7 eyenzeka ngoku ngiyathendeleka ngimphindela. Uba abantu base-South Africa babendiphulaphule ngo-2015 2016 esacenga uThixo le nhlekele eyenzekayo eku-Ezekiel chapter 7 xa umfunde ekhaya wonke apha kuNongqoko ngelisindile ilizwe, because God was still warning South Africa, the government and the church, but andaphulaphula andeviwa ngomso sizawufunda ileta eziphuma from the cabinet. Ngenxa yexesha we can't read those letters. Zilezimbini ngoku. Yaqala last week ndithenga upresident uRamaphosa makasinike ichance nge-18 of July kuke kume zonke services eSouth Africa kuthandazwe ngalamini ye-birthday kaMadiba uThixo ubezokwenza into ngeSouth Africa. But ileta yam i-objective yesibini iphinde liphathe ngomso. Masiyenike. Then kwangena xesha urhulumente ewonjwa nguThixo. Okay. Umuntu angapha ngakuthi bangakuzongqinela. Xa kuza izulu kuphuma abantwana babethi toti kuthiwe ebo. If uqaluka ngoko nyani liyagwegweleza izulu lingasifundeli. Nekabe baba la embo yiwarning. Umprofeti ke uqale enze uembo. Angamoyi uembo abantu ifika inkanyamba. Ngapha ngakuthi uba ngaba itoti zibethwe kade abeselapha inkanyamba ukhaza umuntu abemnye ngena nezindlini ayinoba sithi sathinteleka ifiki elona lo ahamba endlini yakhe zindizindlu zibethwe inkomo. Then after kube ngumanga sephuma phandle sesijonga i-casualties. Yilento yenzeka eSouth Africa ningaboni isaza kwenzeka ke ngokule ndlala enkulu isana. You'll see casualties ezizawusinda. Come closer. Okay. Umprofeti njengoJeremiah chapter 14 ungazifundela uthi chapter 7 verse 16 uthi xa abantu bemcenga yathi uMadikisa sive ba uThixo wayesilumkisile ngawe but zange sahoya siyashabalala sincede. Then uThixo Jeremiah inkanyamba seletheni ndindulule andikwazi ukuyibuyisela emva because naye baye ixesha
endandibawonisha ladlula. Intonga yam sendiyikhulule ayibuyi ingawenzanga umsebenzi wayo. IseBhayibhelini kuJeremiah chapter 7 verse 16, even kuJeremiah chapter 14 verse 11 kuthiwa noma bangazila ukudla bethandaze andisabaphulaphula kuba ndikuThixo ndihlile. This is what is happening in South Africa as I am preaching now. But that's why yenzeka kanjani ndiphethe imontela namhlanje. Then ndathi ngalo nyaka ndinilungisa sisithandazani kwabaseka lento ke ebandleni ngalo nyaka. But ayisenzeki lento endiyithetha apha kuni bangcwele ayisenzeki ngoku yeva. Ixesha layo liye ladlula. Then after lidlula kwangena kwi-phase le esikuyo namhlanje endiza kunixela yona. Ngelo xesha ndinixela lento sasinikwa nguThixo. I remember sisengcweleni elwandile nale ndoda nala mama nabanye abahamba nami siqhuba imvuselo engagezi amagqwirha asengcweleni. Ayingagezi amagqwirha engcweleni ephuma elaba masibona ba asizukwenzani. Why kwabenzeka lento? Ukusetyenziswa kweAsiriya. Ngobani? uThixo. IAsiriya uyinduku endohamba ngayo. Niyambona uThixo uphinde enze uSathana induku yokuhamba abantwana bakhe. Not that akabathandi amagqwirha abangcwele ngamalolo wethu. Silolwa ngamagqwirha. Uma ngaba ubugqwirha bungangabikho ibandla lingakuthuthwa. Thina nto zomadikisa sivuyiswa bubukho bawo sizothesta amandla kaThixo kuwo. Ndiyawafuna amagqwirha abangathi anitshutshisa nizofuna uThixo kuba magqwirhasi. Ndibathumela ngaye abangakhathalele Thixo. Ndibabetha ngaye abandicaphukisayo ukuze abathimbe achaphaze amaxhoba abaxovule njengodaka endleleni. Abukele uThixo ukuthi uxovule igqwirha ebukele. Ufuna ubuyele kuya kanamzana igqwirha. Ngoba neva lento kancane. Kambe ke yena mamela ke ngoku. Kambe ke yena uAsiriya akakhwapha. Kuthe kanti yena unanjongo yimbi. Fuka yena wasimisela ukutshabalalisa izizwe. Yena ufuna ukuzigcina igama. Ngexesha uThixo avulela uSathana amagqwirha wathi yena umane wandivulela ndifuna ubagcina igama bonke. Akazi baba yena nguThixo yaphe ntoni this opportunity. Hambani ke bangcwele nizosifundela. Funa sikule ndawo eFelithole ku verse 15. Kuthe xa besixhatshazwa ngamagqwirha nge-1 kaSeptemba 2022 eSouth Africa kwenzeke a drastic change kula moya. Before the 1st of September 2022 besixhatshazwa ngesiscripture. Ngo-2021, 2020, 2019 besihlele ukuthi amagqwirha. But ibandla liyazi lento. Kuthe nge-1st kaSeptemba ku-2022 uThixo weza ngoverse 15. Mamelanga. Lingasenza bhetele na izembe kunomgawuli.
asiyonduku ephakamisa umniniyo, kaloku iba ngumuntu oyiphakamisayo. Ngoba ke inkosi uNikhoyo uSomandla onke iyakusifaka isibetho esigamtshontsho elitshise ngomlilo eloqhiya laso. Apha ngoku yimpindezelo kaThixo ku-Asiriya. Ngamanye amazwi, ngoku on the 1st of September 2022 kuqale into entsha. Akubona uThixo abantwana bakhe baya betshabalala. uSathana ufuna ubacima igama bonke, wangenelela because ibandla laseMzantsi Afrika loyiswe dismal. Ibandla lase-South Africa loyiswe dismal. uThixo wabhenela kuma-intercessors. Icawe zomZantsi Afrika nale ndikuyo nale yakho siyazoyiswa dismal because ibandla li-materialistic. Ibandla lisemalini, likwi-position. Ibandla libuyela ntoni? Kunqulo zithixo. Abantu bayakholwa bangamagqirha. Amabandla amaninzi aphethwe ngoobhishophu abaphinde babe ngamagqirha eSouth Africa. eSouth Africa inkolo yethu iyareyitshwa. Owemveli uphinde athi ngumKrestu, igqirha liphinde bengumKrestu. Bangcwele ayikho loo nto. Noba ningayamkela nivume, ayiphumi kuThixo uba igqirha lingaphinde bengumKrestu. Inkolo yemveli iphinde phakathi iBhayibhile. Noma ungathini ayikho loo nto kuThixo yenza into yabantu. Then this is the status, the condition of South Africa at stake. The Church of South Africa at stake. Injalo. It's a sleepy church. It's a lazy church. It's a church ehlaselwe ngu-Antichrist. Wayibopha, ibotshiwe icawe. Ibandla livalelwe. Kusetyenziswe imali, ukuthanda imali, ukuthanda isikhundla kwehlabathi. Kungena phakathi endlini kaThixo kwaphela amandla. Amen. Angixele ngecawa uthi khona icala bhetele naliyami okubhetele. Yabangcwele anqo ingathi university dipstick yasezulwini. Ningahambi ngantoni ngengqondo nolwazi lwasesikolweni. Umoya ingcwele alijika. Yabona pha bambala abantu abavisa uThixo inhliziyo ukuthi ibuhlungu ekathulisiyo. Ngo-August ka-2022 ndiyifiswe ndandilila ndigcuma athi uThixo, fill my heart. This is how I feel ngebandla lam laseMzantsi elithengise ngam ngenxa yemali yezikhundla nezithixo. Ento zintathu, thanda imali, zizikhundla, zizithixo. Mamela ke ngoku. Ngoba ke inkosi uNikhoyo uSomandla onke iyakuzifaka isibetho isigamtshontsho ilitshise ngomlilo eloqhiya laso. uThixo olukhanjo lukaSirayeli ngosuku afike abe ngumlilo. Thixo amakholo ngasayivele ndawo. Ngosuku afike abe ngumlilo uyedwa kaSirayeli abe lidangatye elilenyayo ngamininye abhubhise konke nje. Nditsho nameva kunye nobobo izakwenzeka le vesi. Ngaloo mini loo masimi athumayo naloo mahlathi ashinyeneyo wosuka yena awabhuke bhuqiyane oku komkhuhlane usuka kukufa. Kuloo mahlathi osala imnqandandana nje engabalwa lula nayimveku le. Amen. Kubuya iqaqobana kuphela sihloko.
ixesha apho eloqaqobana lesindileyo lamaSirayeli lingayikuba saqamela ngalo ulenze ixhobo. Ngelo xesha amaSirayeli aya kukholosa ngokupheleleyo ngondikhoyo uThixo onguyena kaSirayeli. Amasalela endlu kaSirayeli ayakubuyela kwigorha elinguThixo wawo. Nangona njengoku amaSirayeli ebonakala eyinyambalala enjengeenkozo zenhlabathi esekunqameni lolwandle kuphela, yimbinana nje eyakusinda ibuye. Kaloku phezu kwawo kulengalenga intshabalalo ibe ifaneleke phofu. Umhlekazi inkosi undikhoyo onamandla onke uzimisele ukwacina igama ehlabathini ngokomlomo wakhe. Kuqale kuqala yanguSathane efuna ukucima ntoni igama ibandla. Ngoku uThixo ujikile ucima igama abanquli bakaSathane. South Africa, South Africa, oh, lift up your voice, sing Hosanna, of September 2022 eSouth Africa kuye kwathunyelwa umkhosi kaMichael. Ndiyazi uba yintsomi kunene ndibiza idate ngabo ndithi kuni nge-1 kaSeptember eSouth Africa kuthunyelwe umkhosi kaMichael uzokulwa nomkhosi ka-Antichrist Party. Le mfazwe iliwa kwela kwamoya. That's why ngayibona. The reason why uThixo esithi masingeneni kwi-spiritual warfare is because uma singangena ngoku umkhosi usephaya phezulu usilwa. Not that umkhosi u-energizwa sithi umkhosi kaThixo uva kamnandi xa abantu abalwelwa nguwo nabo bekuwofela. Ubaniyeke eli ixesha kwiwofela after idlule ingelosi zomkhosi ziyagoduka now zitsaka zikude niziyeke zilapha emkhathini ngoku. Ngenxa yokulala kwebandla anizazi zizinto. Nithi kunzima. Why kunzima? Ndaboniswa mna nguThixo amagqwirha esemithingini kwathiwa masenze amakholwa angabe sayibona le nyweba ingaka yokuba umkhosi kaThixo wehlile uzohlawula ibandla. Ukuba ibandla lingavuleka amehlo lingene kwiwofela thina amagqwirha sawutshabalala kuba nomkhosi obalwelayo nakufutshane usoyisa. Come on. Revelation chapter 12 asizifunda. Le nto yenzeka kuthiwa uDrago kwabakhona imfazwe ezulwini. uDrago nezithunywa zakhe, his angels of darkness, esilwa nezithunywa zikaThixo. Woyiswa wakhahlelwa phi ezantsi. Ezantsi yile ndawo afike wokha kuyo, in the second heaven. Then in the case of South Africa, ususwa kwi-second heaven go uzawela up. Oh
Thixo abantu bakaThixo jongani nizobona kanjani xa uDraco oyisiwe phaya wawena up. There will be a political struggle. Kwela kwamoya ngondithethayo inkulu imfazwe eqhubekayo kulwelwa ibandla because lifelishe dismally loyisiwe dismally ibandla ngoku lilwelwa zingelosi still aliboni livalwe ngumoya kaMammon wokuthanda imali izikhundla nezithili keliboni lana ibandla. Thina ntozomadikisa siyangitwina. I am aware uba andikho ndodwa noba ndihamba phi. Jonga, once ube aware, each challenge now, the moment that you are not aware that there are angels, the moment you are aware, as are angels, they are there because they are there as you are. Kunomkhosi osilwelayo. Nento eyenza amagqwirha ngoku ibe ngathi aqatsele ayilokesha ebemele uba amagqwirha a-operator ngale ndlela afumana i-opportunity kuthi kuba sibona uba lixesha lethu nomkhosi wakwamoya. That's why ugcwele umbulo sanolala abantu bethu, please, you can't enjoy to sleep in Thailand. Izawuaffecta le nto uba kuyozela phakama. I'm telling you, don't miss this. ISouth Africa yonke lo myalezo izawuphila ngawo. Singambalwa namhlanje only 300 from 32,000. Don't worry ngenamba. Uthi uThixo Gideon basebaninzi from 32,000 yasiva nge-300. All right. Ngo-2022 was the year of bloodshed. Uthi uThixo ngoSeptember uthi mandiyabe bandleni bangake ntoni inkcubeko ndithile inkcubeko uthiwa ningake nilinge nijoyina inkcubeko because ngangendlela abantu bakaThixo bafa ngayo on bloodshed ngo-2022 and most yabantu abafayo Thixo uthi abezanga ku, which means uSathana ngo-2022 gained a lot kwi-certificates ezafa ngokugwazana gender-based violence, this and that, blood, ingozi, but imost yabo zange balibone isu. Akekho nyaka uThixo alinyalelwe ngayo abantu besiya esihokhweni bengcwathwa each and every Saturday nibaba ezulwini. Then uthi kuMthixo amadikisi tell the church ingabe linge enjoy mna ndingqine ezirholekayo nxa abantu bam abafe bengenayo Yesu. Nanikhona ndathi mawungazilwa mawuzilwe ku-2022 intombi yami eseKapa kanti nayo iviswa le nto ekuThixo ebuhlungu eSouth Africa. Then la vesi abantu baphazamayo ngo-2020 ndanqanda abantu bemiskoda iBhayibhile besithi uthi uThixo Isaiah 26 verse 20. That was wrong. Isaiah chapter 26 verse 20 was not operative during COVID. Isaiah chapter 26 verse 20 uqale uba operative from the 1st of September 2022 usaqhubeka nangoku. Masimfundeni.
Yo thiba lizigqima namhlanje but ngomsondezi basela thiba. Abantu abaninzi nokhumbula social network kwahamba le verse. Bangibona abantu babilethi mina nyani sometimes the theology ngiyayithanda but ibhidisa bakumoya. It was irrelevant to cite such a scripture at the wrong time. This is the time for this verse. 18. Hambani bantu bam ningene ezingonzini zenu nivale ingcango zenu nasemva kwenu nizimele umzuzwana kude kudlule ubhavuma. Abantu bajongani apha eSouth Africa kukhala nge-gender based violence. Ibe yinyikima kuthiwa igesi itangi yathini pha ibe seFrance usajonga eFrance ibe yenye into abantu bothukile nansi nje ba yonke lento eniyothukayo eMzantsi ibhalwe apha. Yonke lento nithi kubi niyabona mangwana niyabona okugqibela Thixo anincede uThixo. Ebazalwana kwi-politicians liyasicebisa abapolitiki bangwe ibethiwe iSouth Africa ku-Antichrist. Why? Ilizwe xa ujonga i-economy yelizwe ulijonga ngento ezimbini. I-economy yelizwe xa iphakamile uyibona nge-mineral resources, farming and mining. Ilizwe loMzantsi Afrika i-economy yalo iboostwa butywala, shippings, bottle stores and trucks. That's a sign yelizwe eli-under curse. Noma ningayibona ngathi nina ifashion ngomzuzwana alikho ilizwe eli-economy yalo ebalwa ngeziyobisi, utywala, i-drugs zisiqale ezokuthengwa. Buyelane ekulimeni. I-minerals ndiza kuzityhila before kuphuma icawa namhlanje. Don't worry ngazo zile nkumbi nityhele i-minerals baziphi konthethayo. But limani, lima mali, fuyani, fuyani, kanibuyele ekufuyeni. Kunemfazwe enkulu ehamba nendlala ezayo eMzantsi Afrika. Bazonceda abantu ukubuyela emasimini, ezigadini, kulinywe, kufuywe. Izawudlula le mfazwe, imfazwe na awuthenda uba iza kuba kutheni kwanamhlanje. What is my time? Konke usho nje ba ndingathendi iqhubisela ku9 wanaphambili komso. But tomorrow atinamanga. Uthixo there's a shower yeah at least corner in this was one. All right. I was once a politician. Nobunga yapi. Into better is South Africa. Soze ilizwe lithuthuke line multi-party government enjengale. Ilizwe limele libe ne ruling party with at least 2, but kumnandi xa i-1 i-opposition versus 1 ruling, or at least 2 oppositions against 1 ruler. Soze ilizwe libe nesikhokhelo esi-right, because once i-party zibeninzi elo nalowo uzamela elakhe itangi. ISouth Africa lendithi siya kuyo zonke ezi parties sizawumanyana senze iparty ezimbini or enye against the ruling party, and these opposition parties
asizobe sisilwa zawugada ba yenza kabuhle na. Uyabona ngoku apha umphikiswano competition. This is not how a country should be administered. Ngolo umuntu uzamela iqala lakhe for monetary reasons, not for the people of God. Lelika Yehova ihlabathi neza seko yalo alla politicians. Cha kufuneka indoda ezobhala uRhulumente mina alongithenga ukuvalelwa ngokubotshwa andondliwa ngoRhulumente angazivala ezami imali yami imali ayiveli kuye kum ndiphila ngokholo. Faith is my currency. Amen. Faith ayora mna niphile ngarandi phila ngantoni ngokholo luze sirandi kum irandi ingaphansi kokholo ndithumela ukholo ilanda irandi andilawulwa irandi ndilawulwa lukholo lulande irandi ihude noba ngayivali irandi yakhe kholo lam lulandela. Ukholo lwami donyuka nalo ukholo lwami donyuka nalo tilubambe ngesandla ndiyongena nalo ekhaya Yesu. Ukholo lwami donyuka nalo ukholo lwami donyuka nalo tilubambe ngesandla ndiyongena nalo ekhaya Yesu. Ntoni ngo-2022 xa uThixo esifaka kwingozi xa amaSirayeli ayekhutshwa e-Egypt kuye kwakhona uGenesis Exodus chapter 12 verse 23 kuthiwa yenzani sure uba liyaxhelwa iqhwane emigubasini nifake ntoni igazi. 12:23 Exodus. Then udestroyer akubona igazi uzothini pass over. Right. Never what? Amen. Ngamasebenza wandithi. All right. Ku-Ezekiel chapter 9 uThixo ufethe up uthi bulalani ixhegwazana umlisela umthenjana ningabacongi but before nibulale alani kwabam nibabeke uphawu ebunzi. Amen. In South Africa there are two groups of people. Kunabantu abafihliweyo nabantu abazifihlileyo. Umuntu azifihlileyo akanibale ekuvile kanti uvele wonke. Umuntu ofihliweyo udlulecela ngoba ungamboni. Andiva. There are two groups in South Africa. Ngabafihliweyo nabasifihlileyo. Abafihliweyo ngabasengozini. Abasifihlileyo ngabacinga abakho basafe bengekho safe. How? Andibonise. Umntwana ngamanje. Nations. Kwezitolo ezintathu sinababani unational andithi. Uthi bangwele masiyabangelezwe. Ndithi ku-chapter 10 verse 1 to verse 4 kubethwa uRhulumente. Sivana? Kubathi ntoni? Right. Ku-chapter 10 from verse 5 uThixo ukhulula u-Antichrist amagqwirha abathakathi babetha abantwana bakhe abangafuni kufa babuyele kuye. Sivana? Ku-verse 15 ku-chapter 10 uThixo uthi jonga Antichrist jonga Syria ngabantu bam apha awuzubenza njalo ndikhona
abona baboyisakele athi jonge ngoku ndizokwehlisa umkhosi wami kaMikhayeli ndilwe nawe ndikoyise. Mamela ngelishwa amaKristu agwele inyama asehlabathini alihlabathi. Ngoku akusabethwa amaKristu kubethwa the wicked. Ngenxa maloko sithe swabhabha ehlabathini kubethwa lebheki esisilele kuyo. Anendiva thina abantu abathe sesazi uThixo sabuyela kwisithixo sathanda imali iposition sithi apha yonke lento leka antichrist party sisimele ngayo. Ngoku kubethwa lo ngelishwa asisindanga xa kubethwa lo because usimele masithi bangcwele nguye lo sithi asibhode kodwa obethwayo ngulo sebani kubethwa lebhek ingubani ingu-antichrist. U-antichrist ingubani ngu-wicked. Jongani eparlamente niza kuthuka kunamadoda azawufa. Ebandleni kunabantu abazenza abafundisi abamkonye imali njengabantu baseparlamente abasebenzisana namaparlamente adle imali yabantu bakaThixo abangamahlwempu. Ubethwa bona ngoku after this the wicked. Then kuba wena ubuphila kamnandi udla imali yecorruption. Go to ezilalini kwiimpunduzi kuyahlutheka abantu baxinana kwizinto zedaka. Wena ugcwele imoto ze-millions kwiigaraji yakho zi-6 zize-corruption. Ungumfundisi uphele futhi akwezomali because zitshomi zakho. You are wicked as they are wicked. uThixo akakhethi usubantu ubetha the wicked go. Then you happen to be a church goer, you happen to be a pastor, an apostle, a prophet, osehlabathini olihlabathi uzoyibelela ikwaya ngoku. Uthixo lothetha isendini. Akubethwa thina amaKristu thina siyalwelwa but siphumile asikho ngotsini. Umuntu ozawusinda kule nhlekele ngosengotsini. Isaiah 26 verse 20 de kudlule olubhavulo kaThixo elingqobo yakhe ngoku. Sanoza please. Nathi kenzeka ke ngosebana abangcwele. Amen. Njalo usenzeka lento olubhavulo lokaThixo emhlabeni apha phezulu iyaqhubeka imfaso. Akukudalanga nibone umkhosi nibone kuliwa. It's because uDrago sele esoyiswa uzowiswa politically because politicians phila ngaye ezininzi azibonizwa. uDrago ongumoya usebenzisa abantu physical people. Bazawutyilwa abantu abasebenza noDrago. Ihamwa abazondla ngokutyela behamwa bekholwa ngabefundisi ngabapostoli abathweleyo ngabaphekuthwele ngabehamwa ixesha labo na. Those false apostles, those false prophets, those false evangelists, those false pastors, those false teachers
yanezweni nifunde kwincwadi kaJeremiya chapter 14 uqale phaya uzoyiva xa bethi athi uThixo abo baprofeti benu nabantu abathe beva amanga wabo ndim nawunqasha ndikuthini. Kunenkonzo apha elithoba senkonzo sange zaziwa nguThixo ngoba abantu kunabantu esalambe no says ezonkonzo azaziwa do nguThixo sithwalelwe hypnotism aniboni but zonke because uThixo uyabathanda abantu bakhe bophuma ngoswazi kodwa. Amen. Let me tell you, what will happen? I understand. Uyesu ufika apho kunamademoni ayethelisa ukuthi akho demoni lingaphezulu kwenu nina baseKatara. Ndiva belona uzobonifa. Lama demoni aba superiors, isinners. Kwakuthiwe umntongase aniphazamisi naziba umalo kumisiya. Wow, abona lo muntu engazange kwakhona umuntu owaphazamisayo kodwa you are crushed. Kwakuthiwe ngangendlela enamandla ngayo ningoyiswa ngubani ngumesiya ukuze lamademoni athi wena unguYesu ungasozakalisa semanzini elwandle. It's because I says I got demon is superior than those demons. Mama landini. There are demons of God's glorification. Kunama demoni of glorifier uSatan. Kunama demoni of glorifier uThixo. Gawapi now. Lama demoni aseKatara a glorifier one uThixo. Ayekade cima ahamba hodwa ekusatana. Jogani ngoku kuzakhulwa izifo ezingazunyangwa ngumuntu ofeka. Xa bethwala kwenziwa lento ba introduced in the system levels of demons, then banikwe bona a super demon. Then as umguli nedemon engaphansi kwala athwele ngaye aphilisa ngayo nithi uyaphilisa kwa demonology kusebenza umninawa nomkhuluwa. Once umguli abe nedemon ejulia uzofika umphilisi nedemon eyisiniya. Le demon ejulia inike information from the demon eyisiniya. Then lo elixoki elithweleyo lichaze yonke into ingathi liyabona lixelelwe isenior demon yakhe engumkhululi from the junior demon esemtshela ogulayo. Which means ezo demons are meant to glorify devil. Kuza kwedini madoda i-demons ezingena kukhutshwa nge-fake without the power of the Holy Spirit. Nizabona ogqirha abaninzi bazobuya bayesicaweni izifo ezizayo abazukwazi ogqirha ukuzelapha because zi-demonic backgrounded. Kubuya evangeli le-miracles, signs, wonders, healing, deliverance, kaThixo, not fake. Uyibona kaza fake. Soze mani kuphila abantu, kusinda abantu engekho amandla nomngcwele. Never. And abafundisi kanjalo sozubave beshumayela isono. Sozubave bethetha ngobungcwele but they always motivate. Kawujonga umuntu lo wayi nosuku olunye angakathi hlambulukani fumani isono yibani ngcwele. Every day niya motivate ngophulo moya antichrist. Emvengoni ifake imali ebhafini niyibona ngama 2K
2000 yethu locawo ngoku Thixo othi bonwa ngemali. I-gospel is for free. Gospel is on sale. Amen. You are hypnotized. Jonga mna ndibizelwe u-expose uSatan. Zonke iseventh zakhe will be exposed because ngqalaphi ehagwini amantshontsho ehagwa. I'm telling you. Zonke false apostles, false prophets, amantshontsho ehagwa ndihambele ehagwini uyise Satan. Amen. I am exposing devil. Amagquzwana, amantshontsho will be exposed automatically. Amen. Amen. Hallelujah. That's so far. You're back. Hold on. Emotion. Okay. Kwenzeka ntoni ngoku? Ngoku sibhizi apha. Siselubhavumelo kaThixo. The reason why iKwaZulu Natal ziphompa uye kakhulu. If kune province ezawubethwa uThixo ngokuthwalisa abantu kuZulu Natal, indlela kwaZulu Natal abantu bamthele ngayo Thixo. Isazawubethwa iKwaZulu Natal de kuba amakholwa alile ngayo sakana ibona iprovince ethwalisa kangaka inyoka. AmaXhosa awena umsemkhulu engale komthamvu na ufuna ntoni ubutye kwaZulu Natal uPhuthile ujongile. And the province yamagqala le baphuma pha odaLubheko odaLungeti oKhilisa odaLuduma oyenje, which means uSatana indawo yobutyebi naye uyafuna ufuka makuyo because la province is rich kuThixo. Amadoda amaZulu aseyibambe igospel aseyihlabelela awafani nathi. So andibethi igospel yakwaZulu but intwalo yiyo leza uThixo abethe ebuyelela ngeFrance kwaZulu Natal. Amen. That's why mna ngoku from Eastern Cape I go to KwaZulu njengoba this gospel. Amen. Because ninamaXhosa umuntu wenu soze nimphakamisa nangoku uzumlungu ngomsomo. Uzumlungu apha eMthatha ngomsomo. Akho umuntu ongathi nako nakumlungu but sikhona apha sina prophet asihoywanga. Amanye emlungeni nanxa ukukhuliswe naye ngendlela yakhe. Ndilwe naye. But nina soze owenu limphakamisa umuntu. Nifuna abakhwele abamhlophe because ingathi uThixo kwakhwele abakhweliweyo. You will know who is an African uThixo one day. Umazi bangubani Africa uThixo. The way uThixo are so close to Africa, I'll tell you one day. By colonialism, colonial mindset, ubukoloniale benza lebona amabhulu nabelungu bephethe because namhliswa umoya wecolonialism ubukolonial gcwala ingqondo zokho. Amen. You are not decolonized. uThixo was decolonizing people. If uzuthola bakuguga uThixo was decolonizing abantu. Wayisenza lento njenzayo ndinikhupha ingqondo ebukoloniali. Inifase seneBhayibhile inifase ingqondo ebukoloniali. Sazi umbona into noThixo sigcwele icolonialism. Khupha umkoloniali uzobona uThixo. Akubethwa thina kubethwa ihlabathi but sizojile kulo intaka ibethwa nesiqithi. All right. Okay. John, the book of Isaiah, chapter 1, verse 9. The book of Isaiah, chapter 37, verse 30. The book of Ezekiel,
chapter 14 verse 22 and many other scriptures. Siyabonisa uba xa uThixo ehle ngenqubo wena mthandazi suba sayithandazela inqubo stop ayikustop umthandazo orelevant nawe ngisho thandazelana abo kusitha the remnant. It's a wrong prayer bathandazi ukuthandazela inqubo eselikhona ingalikho umthandazo right kumele abangamele batshatyakaliswe ezumthole efubacela igama kuthandazwe ngabo basile. That's the relevant prayer. Xa umthandazo owazala nothini ungathi umsebenzi namanje asesafika ethandaza phathi uyakuba west because athandaza wrong amaninzi awayazi ixesha athandaza out of the syllabus awona direction awachilelwanga but athandaza. We don't have to pray about inqubo iyeko iqale ngo-2017 iyekwe le ntoni ke kungaguquka izuyekwa into ezawuyenza inqubo kaThixo eMzantsi Afrika usuzola imithelo xa nansi akukho kwanqubo kabusenje nansi inqubo yezwena ayiyeke yamlemleca yeke nje qala imithetho yase-South Africa yenze inqubo kaThixo nansi i-10. 1. Take God and prayer out of the education system. 2. Reduce parental authority over children. 3. Destroy the Judeo-Christian family structure or the traditional Christian family structure. 4. If sex is free, then legalize abortion and make it easy. 5. Make divorce easy and legal. Free people from the concept of marriage for life. 6. Make homosexuality mutaman and alternative lifestyle. 7. Let me tell you one yile ekumbise uThixo athe mandiye uTata uRamaphosa atshintshe umkhulu enze umkhulu omtsha ozokwenza uThixo aphinda kuye eSouth Africa ngoku uliflathele ilizwe because of akakwazi ukujonga ilizwe eliphila ngemithetho esatanic. Amen. Masini kule ndawo nje uba ngomso siqala phezu kwayo. The book of 1 Corinthians chapter 15 verse 56 manifundele ngomini ndizokhrasa lizibambe ezibazi-2 ndifana ngazo ndiyatisha ngoku. 1 Corinthians chapter 15 verse 56 ndiyatisha ngoku. No, Isaiah chapter 52 verse 3 ndiyatisha ngoku ndifana ngokutisha. Bangcwele sisengozini sanophuma engozini apha ngaphandle. Okay, jongani ngaphandle kwengozi kunje. Book of Revelation, book of Revelation chapter 22 verse 15. Ngaphandle uzophuma ngaphandle uzosibonela verse 15. The book of Ezekiel chapter 22 verse 15. Ngaphandle kezizinja nabakhafuni nabenzi bombulo nababulali nabakhonzi bezithixo nabo bonke ababuthandayo ababenzayo ubuxoki. Phuma ngaphandle wena kwengotsitsi uyozidibana nababethwayo abangaphandle. The wicked abangaphandle abangaphakathi basengotsini, the faithful. Verse number 56. Yes. Ulwavila lokufa sisono. Yes. Amandla esono ngumthetho. Ibabela ngithishe ke ngithishe. Amandla esono ngumthetho. John Manuel, if kunelizwe eline sexual immorality ephezulu in South Africa, if uya kulamazwe aphesheya
xa befika apha eMzantsi bayabuzana kutheni manje eMzantsi into yokulala into echiphu kangaka. Kumazwe ase-Afrika umbulo awukho njega se-South Africa. Alikho ilizwe elimbulo uphakame njenge-South Africa. And lo mbulo wenziwe yile mithetho. Hence uThixo iSouth Africa eshwabanisa nejogeni. Andukanyeza uKexezo apha eMzantsi ibreakfast yidina nje ecaweni. If unento ebambe ibandla laseMzantsi ngumoya okuhlexeza, umoya ohlelejo, umoya wombulo more than any other country in Africa. Number one Mzantsi. Yashasha ayikancina. South Africans are too seductive. Mzantsi. Abantu baseMzantsi are too seductive. Bayasitsalela he's on the sex, sexy. Usexy ungabona uzuvu bebathi usexy adverb there. Uthi umele kuba ngwenziwe sexy. Uzuvu uthi uthanda sexy. Uthukiwe kodwa usexy. It's an adverb. Kuba manje unomkhilo ba mawujove qa. I don't know. Impostole. Yintoni abantu ba eSouth Africa soyiswe namnyasifaka ngumbulo kangaka. Ndishabefunda abapostoli abasithi asijoli phumekele usivuka and isono sithithela insebenzo kaThixo. Yathanda asinapostolo asinaprofeti asinamfundisi sithithela insebenzo kaThixo. Ayasoko namadoda kaThixo aphethe kungcwele eSouth Africa. Amen. Amen. Ingayi 10% eMzantsi amadoda aphethe gospel ngobungcwele. 90% luhlexezo luhlelejo ngumbulo gays and lesbians in the church of God. Sesivala. Before I close, umthetho welizwe must not overpower the law of God. Umthetho welizwe constitution must not overpower umthetho kaThixo. eMzantsi Afrika ngo-1994 kwenzeka lento. Bekukade uphethe amabhulu esiphethe nge-apartheid, kodwa noma amabhulu ayisiphethe nge-apartheid, iBhayibhile umthetho kaThixo bungaphezulu, i-constitution ingaphansi. Lento eyenza uMzantsi Afrika ube number 1 kwizinto zonke ezimdaka kwenzeke lento. I-constitution iphethe noThixo isupreme. eMzantsi Afrika umgaqo siseko usupreme more than uThixo. iBhayibhile ixhomekeke kwi-constitution. Yilona abefundisi bebotshwe izandla nenyawo abathanda imali soba sebamkhoza uThixo. Constitution isababambe ngohlobo. Kufuneka kwathini into ezithi uyaxoka urhulumente asicingi silawule kanje thina silawula kanje nkani. Amen. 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 Johan bambalwa abantu abangathetha ngorhulumente kanje because one part not uThixo. Not kuhamba anabazama bonke he must try okamanje ngizothixo.
not one. Abazama abanye kodwa owami uThixo kagezela. Try me, try my God. Yeah. Oh yes. In South Africa, there is a government within a government. There is a kingdom within a kingdom. There is a church within a church. Isaiah chapter 2, kafunde nyana, verse 3. Ndingayene lento ndiyithethayo ye-constitution umgaqo siseko odle wadala uThixo. Bekunjani uqala? Futhi. Verse number 3. Yes. Kuya kuhamba izizwe ezininzi. Yeah. Sithi yizani sinyuke siye entabeni kaYehova endwini kaThixo. Jongani bonke abantu abanqula oDagoni bayekena bezinyanya bazinqule wayekena amagqirha anqule kodwa intaba kaJehova izobonakala ngoku. Sabe untonga New Mary chapter 17 sabekwa hey bayekena abantu nentonga zabo kodwa lixesha lentonga kaAaron yaphi amathumbu zikhululwe izinto emzansi bayekena bakhulu but lixesha lentonga kaAaron zikhutshiwe zamagqirha kuthiwe zamaxhwele intonga kuthiwe ezenkolo yemveli kodwa intaba kaJehova intonga kaAaron yoyodwa phakathi kwentonga yaphuma thuba sikolo xesha lentonga kaAaron lala uyalala ubuyaquba mayibenye ifunga umKristu phuma kwiminyanya. Uma ngabe ungumKristu yohlukana namaxhanti yekela namaxhanti kwicele endithandayo lomfoka Nqevu ndiyamthanda uNqevu nosisiNokuzola Mndende because bashukana nami kamnandi ndithi abakamndende ngapha bakamdikiza ngapha. Amen. Abakathi Nqevu mawawo ngapha abakadiksi ngapha asigilani noma wawo uthi mawawo obinkolo yakhe makahlukane neBhayibhile nomthandazo uthi uMadikiza obinkolo kaMadikiza makahlukane namaxhanti nezinyanya. Sibona ba yeyiphi ezogoba khona zogoba kwenye kwethina uJehova kodwa maningi ikhona lonina. Funda fana Yizani sinyuke siye entabeni kaYehova. Angiphambili mayimanyana angimphaphele uNqevu. Kanti uNqevu eselapha eTranskei besuka ngoba sidibane eredweni sange saxabana naye uma wakho sange saxabana bedibana wathi ndiyakusithi mfumadilisi uyalibeka icebo lakho elamaKristu ohlukana nento yethu uyandazi uma wakho nebrother yakhe iyazi lemisithethelakini yakhe undazi kahle thumela ibrother yakhe kum God call basikilana uma wakho uthi uma wakho uba ngabunqula iminyanya yohlukana nokuphatha iBhayibheli asidibananga nami ndiyatsho ife ngumKristu yohlukana namaxhanti yohlukana neminyanya kulo uThixo uba ngabe uYehova uThixo wakho qula yena sanokuba sanambaka maKristu kumhlobo wenene challenge umfundisi obethetha phaya ethi asizohlukana neminyanya akakholwa lo mfundisi osadibanisa iBhayibhile namaxhanti akamazi uThixo senjeni awunomuntu iminyanya manje phatha iBhayibhile dibananga nonqaba noma xesha ke ngoko okungazi
chapter 17 verse 13 uThixo oyeke ngabo kungoku uthi abantu abaguquke guqukani watsho noJohn. Amen. Ufana ngejoko. Ufana ntoni? Ufana Verse number 3. Yes. Kuyakuhamba izizwe ezininzi. Yes. Sithi yizani sinyuke siye entabeni kaYehova. Ilizwa ndingoku. Yizani. Ake sonyukeni intaba maKristu. Ake siye kumnapha make konyukwe intaba yokuzila. Nelithela mountain. Nansi intaba kutsono kaThixo. Makuyiwe ezintabeni ngamaKristu phumane esonweni, phumane enyameni. Nansi intaba, nansi izila, nanku uThixo. Amen. Yeah. Siye entabeni kaYehova. Endlini kaThixo kaYakhobe. Ukhona
yintoni yoba yi-conclusion. Umgaqo siseko wophuma eSiyoni dlula nelizwi likaYehova eYerusalem. mamela ke iZayoni ngumzi kaDavide, iJerusalem ingaphezu kweZayoni. Emzini kaYehova kaDavide ukumkani ngumthetho, kodwa phezu kwakhe lelizwi likaThixo ngomso sawuqala. Tomorrow sawuqala sibone xa ilizwe liphethwe ngomgaqo siseko, iBhayibhile ingaphansi. Amen. iZayoni eMzantsi Afrika, umzi kaDavide iZayoni uphethe iJerusalem. Hey, yaba yaphi loo nto? Manje vola ngale joke. Andijoke manyani phofu ndlani. Joel chapter 1. Ndifana ngayo. And he is prophetic. And ndlani is prophetic. Ilizwe litheni? Isibetho. Andigqibanga ngomso nyawuqala esibethweni. Ndilibona uba nalapha eMzantsi Afrika sibethwe ngazo ngamarhamncwa witchcraft, liqhele, bloodshed, ilikya ukufa, COVID-19, indlala lesiya kuyo famine. Qhela ngayo indlala ugqityelwa ngayo indlela because apha endlaleni awuphela amabhongo kwabanemali. Apha endlaleni xa ilizwe lisendlaleni into yokuqala liyavandalizwa ngabedala kade lethi dala silambile. I-imports eziza kolo lizwe kube ne-sanctions ziphele. I-exports eziphuma kwelizwe sivalwe, ukutya ebekukhona kudliwe kuphele. Emveni koko aqala umuntu amazi uThixo, ningamazi nje ngenxa yesisu. As well, Lucas, I want. Say, Shanton, in Yebo, your sons are Flanasi, as well. I'll tell me, I look. Who pay or Antichrist. Who loves Lucas was not him. Lucas, this is not him. This is your boy. As I'm chosen. Joan, Adesani, Zinanusha. I'm warning you. The Vananga joke, Prophet joke, you're not a joke. Uhlaselo lwenkomi. Yina zingwevu zakowethu. Ifani nonke bemi belilizwe laseSouth Africa. Nikho nje nakayibona na into enje. Khona kwemihla amanyange yakho ke ixeleni kubantwana benu nabo sebayixelele abantwana babo ukuze nabo bayixelele isizukulwana esizayo. Oko kushiwe ngumqikela, kudliwe inkumba. Ndithi ke mna ke oko kushiwe ku-first president uDr. Nelson Mandela, umqikela, kudliwe inkumbi uTata uThabo Mbeki, second president. Okushiwe ngu-second president okushiwe inkumbi kudliwe kuMkhothululi. Okushiwe ngu-second president kudliwe kupresident wesithathu uTata uGezehlekisa Zuma uMkhothululi. Ukanti okushiwe kuMkhothululi uTata uJacob Zuma kudliwe kuMnqonqothi
upresident Ramaphosa uyaqoqoda. Amen. Manje kuphindele joke espiritual. Kushiwe ngumqhekela first president Dr. Nelson Mandela. Kudliwe inkubi second president Tata Thabo Mbeki. Akushiwe inkubi engubani Tata Thabo Mbeki. Kudliwe uNkotholweni uTata Jacob Zuma. Ukanti akushiwe uNkotholweni uTata uZuma kudliwe kumnqumuthi fourth and the last president. Fourth and the last president. Kule nkqubo yabo. Amen. Mamela ke ngoku. Okushiwe nguTata Ramaphosa kudliwe nguThixo ngegodly government. Okushiwe ngupresident Ramaphosa ukuphuma kwakhe sikhazula yonke le mithetho kaSathane sikwele kwelizwi likaThixo. Asizuphathwa yiBhayibhile, sawuphathwa yimithetho kodwa eyoyika abantu uThixo njengaqala asiphakama. Amen. Nakane lento kunelishuma yena. Konele ngivula ngalento. Wenza njoka. Wena amakholwa. Wena njoka nami. Wenza
Yes, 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 yes. Kuya lo Thixo. Uthixo asimlulayo. Thixo sibonelayo. Thixo sibonanisayo. Thixo namandla onke. Ibinguwe izolo. Nguwe namhla. Izolo nguwe. Ude use ephakadini nasemaphakadini. Yehova Jireh. Yehova Shammah. Yehova Sabaoth. Yehova Belpalisi. Yavelini. Undeveli. Ungu-Alpha. Ungu-Omega. Ungu-Yehova. UnguNkulunkulu. UnguSomandla. UnguSomaphambilini. Ungcwele. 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 Yabonga kakhulu Thixo wethu. Siyabonga kuyingcwele. Usuku lonke Thixo wethu. Izibongo zonke Baba wethu namandla. Wena wedwa unguThixo. Yalathi ihlabathi. Nenzaliseko yayo. Nali bandla Thixo wethu. Libuyela kuwe. Yifuna uThixo. Limasa yonke imimoya. Sibakhawakho libula bathando Thixo onekhula sibaphezulayo nomimoya siyayibulala siyayikhabalalisa ngegama likaYesu waseNazaretha enkosi Thixo wethu uqalile waqala uzowugqiba ngoba sowuqalile Nkosi kaHulumeni Enkosi Somandla, Enkosi Mzali wethu, Enkosi Tata wethu, nangomkhosi wakho, ngumnceda, nathi bawo, usinethe, singahlupheki, singabi senyameni, amandla wakho Thixo, kamwendwele, ahlale kuthi, singabi senyameni. Enkosi Baba. Nkosi kaThixo wethu usuko imbeko ubukhosi amandla ubungcwele bonke ubuhandi babonke bobakho nguThixo zonke izibongo zonke izincomo zezakho. We thank you Lord Thixo konke awakwenzileyo. Saqhubeka Nkosi ngomso siyakhona uzosithwala sibheka emakhaya. Thetha nathi basesemakhaya uthethile apha phinde simamele thetha abangcwele ezindlebeni zethu kusigama lakho sidumise ngoKristu Inkosi siyabonga. Bashaya umuntu uzame isikhulu usebenza ngesibekele umuntu uzame isikhulu kaMaNkosi.